tima dosata. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido, saya si maroham midasadok bangso nami, se sama dosa nami sa luhutna. Say sungguli marohan nami asamu baroha dohot pangalosyon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amin. Tabigima hatabagabaga taringot tuhasesan ni dosa. Songonod dohatan ni Jehova, unang homabiar, audo siluluhon ho, unang pola hujo guarmu, ahu na punaho, hasangapon madidebata na digijang. Amin. Mari dimahita. Tabigima hatan ni debata turpu di epistel di mingguon ima sian Korintus 10 tolu ayat 5 1 10 tolu tajahama margati sorong. Uju ni hamuma dirimuna manang di bagasan haporsyaon hamu sulukiti hamuma dirimuna naso ditadda hamudo dirimuna pabuan naung Yesus Kristus di bagasan hamu, ay yasoi sadok na sotau do hamu. Alai martangi yang dohami tu debata asa unang diulahamu agia ahan narwa, dada asa hami idaon na tau, naing hamu mangulahon na denggan di pangido rohanami, nang pesongon na sotau hami idaon. Ailas dorohanami hamu margogo nang pegale hami. Lawas oddo tangyang nami naing gabi tugu rohamuna. Ope alia kadongan sailas marohamuna. Sayolo mamu patuguan jala apuan. Sada mapikiran muna. Raduti hamu madamai asa
didongani debata parholong rohai jala pardamai hamu. Sai didongani asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dot holong ni rohani debata, dot parsauran nito di purbadia mahamu saluhutna. Songoni masahatna, martua dona tumangihon hatani debata, jala naung peopsa. Amin. Mari dimahita. Tidakon maha porsiao tai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, natumo palangit do tanu. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siatod di porbadia adorang soabuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na mati tarbajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mula mangolu di hari patoluhon, na manai tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangolu doot na mate. Au porsea dito di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panyala Kristen akka na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangolu sogot daging ni hala naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Kor wilayah 2.
TBG titik namasa di bagasan mingguan. Shalom. Tabegema tikting HKBP Tamarunang, Minggu tanggal 30 Juli 2020. Angka rumawi na parjolo na marragam. Sada goar ni mingguta sadarion ima, minggu pawaluhon dung trinitatis. Topik minggu, padonganion dohot pangaramotion ni debata, manang Allah menyertai dan melindungi. 2. Ruas parguru. Mamuka minggu sadarion, gabe ruas parguru do, keluarga Abdul Peri Silain SE, Inang I Grenada Evanda Boru Sitorus, dohot sada Boru Nasida. Nasida nuaik tinggal di perumahan Taman Suryang Indah, Blok Esada nomor 10 masuk tu wilayah 2. Tolu Partangyangan wilayah Sada. Patu pauni huriata do Partangyangan wilayah Sada di hari Selasa tanggal 1 Agustus 2020 masuk pukul 10 sia 30 wita di bagas ni keluarga Amang DE Tambun Inang Erbor Sinaga nama alamat di Jalan Guaria Asaroma sude perhalado doho ruas wilayah Sada madohoti Partangyangani. Napau paton peresmian dohot pelantikan panitia persiapan HKBP Resort Tamarunang. Patu pauni HKBP Distrik Sapulpitu Indonesia bagian Timur Manang IBT do peresmian ni huriata HKBP Tamarunang gabe persiapan HKBP Resort Tamarunang sekaligus pelantikan panitia persiapan HKBP Resort Tamarunang di hari Minggu tanggal 6 Agustus 2020 nanengro tatang yakon ma asa dengan merdalan ulauni. 5. Panitia persiapan HKBP Resort Tamarunang. Denggado merdalan rapot bestur HKBP Resort Sulawesi Selatan na di hari Kamis tanggal 27 Juli 2020 na niuluhon ni Amang Pendeta Resort di HKBP Makassar. Dirapoti terpilih do panitia persiapan HKBP Resort Tamarunang IMA. Ketua Pendeta UF Hutasoit MTH. Sekretaris Situa M Butar-Butar Esit. Bendahara Situa N Boru Sigalingging. 4 anggota Pendeta Johannes Hutapea STH dohot Situa H Simatupang. 6 rapot parhalado HKBP Tamarunang. Patu paon ni huriata do rapot parhalado HKBP Tamarunang sipul parmingguanon di konsistori asa parsidohot masude parhalado ni huriata di ulaoni. 7 coffee morning. Sadarion patupon ni panitia retreat remaja na poso bulung ni huriata do coffee morning songodalan nasida laho mangaluluidana retreat tutoraja di bulan Agustus nanangro. Asa dohot mahita berpartisipasi di ulaoni. Walu Partangyangan Sabtu ceria anak sekolah minggu. Patu paon ni huriata do Partangyangan Sabtu ceria anak sekolah minggu di hari Sabtu tanggal 5 Agustus 2020 di Bagasni Agape Sinaga doho Nahum Agio Bernison Sinaga nama alamat di perumahan Mutiara Gading Sada nomor 47 Dayak. Masuk kebaktian pukul 10.00 wita. Asa Roma sude anak sekolah minggu ni huriata madohoti ulauni. Sia pemberian hadiah anak berprestasi. Domu tu program kerja seksi pendidikan. Patu paun ni huriata do pemberian apresiasi anak berprestasi dohot ketentuan. A. Tingkat SD, SMP, dan SMU nilai 90 manang ranking sada 2 dan tolu. B.
tingkat perguruan tinggi dengan IPK minimal 3,75. C. Pasahaton penghargaan tidak dana sekolah minggu remaja dohot na poso bulung na berprestasi di bidang sains, seni, dohot olahraga tingkat Kota Makassar, Manang, Kabupaten. Pasahaton ni Huriata Mahadia berprestasi di hari Minggu 20 Agustus 2020 nanengro pinangidoma asa tapapungu marhite link na adong di WA-ni wilayah tabe manang tapasaha ma fotokopi nilai rapot ni anak kota tabe tu parhalado ni Huriata sahat tu hari Minggu tanggal 10 Agustus 2020. 10 Papungu Peleat Tujolo. Rodo proposal panitia pembangunan HKBP Resort Janji Akola Distrik 2 Silidung laho mengalului dana tu pembangunan gereja. Domutusi patu paut tambah sadario Papungu Peleat Tujolo bahet tu fakta tu pembangunan gereja HKBP Resort Janji Akola Distrik 2 Silidung. 10 sada ruas Namar Sahid. Parhalado doho sude ruas Nihuria HKBP Tamarunang manang yakon ruas Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saitu hatta mana mangaleho kamalumo dohot hahipason. Mulu adong siar ruas Nihuriat Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Paboa tu parhalado manang padita. Ruas Namar Sahid. Sada Agusta Christine Borusianipar perawatan di Jabu. 2. Amang MU Hutagalung perawatan di Jabu. 3. Amang Situa Ade Siregar perawatan di Jabu. 10.2 ruas Namar ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selama ulang tahun tu ruas Nihuriata Namar ulang tahun sia tanggal 24 saat 30 Juli. Saya tu hatta mana mangaleho pasu-pasu doho gajang ni umur suang songoni nang hahipason. Ruas Namar ulang tahun sada MS Siboro tanggal 24 Juli wilayah Tolu. 2. Wesley Maruli Sitanggang anak sekolah minggu tanggal 24 Juli wilayah Tolu. Tolu Amang M Nababan tanggal 24 Juli wilayah 2. 4. Inang Nyonya Silalahi De Borusialagan tanggal 27 Juli wilayah Tolu. 5. Caroline Boru Panjaitan Naposo Bulung tanggal 20 Juli wilayah Tolu. 6. C Sitanggang tanggal 30 Juli wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 10. Di tangan nasia mudo gajang ni umur jala di habirang na do hamurao dohot hamuliaon. 10 Tolu ulang tahun pardongan Saripeon. Parhalado dohot sude ruas ni HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun pardongan Saripeon. Tu ruas na merayakan sia tanggal 24 saat 30 Juli. Ruas na merayakan sada keluarga Amang M Sibolon Inang R Borusinaga tanggal 20 Juli sian wilayah 2. 2. Keluarga Amang B Sinaga SE Inang D Borusilain SST MKes tanggal 20 Juli sian wilayah Tolu. Saitu hatta mana saitu tong mangaleo pasu-pasu tu keluarga nasida. 10 ruas narotu parmingguan. Sada Minggu tanggal 27 Juli 2020 di ibadah gereja HKBP Tamarunang Torop Ninaro 130 sia halak. 2. Minggu tanggal 27 Juli 2020 ibadah sekolah minggu Torop Ninaro 70 halak. Tolu Selasa tanggal 25 Juli 2020 di ibadah pertangyangan wilayah Tolu di Bagasni keluarga Amang Dr. SW Simangusong SPA
Inang Dr. E. Boru Aritonang, SPKFR, torop dinaro 52 halak. Angkar mawina paduahon parhepengon. Parhepengon ni huriata boy mata bereng di titing parhepengon na adong di hitabe. Songonima titing ni huriata di bagasan minggon. Tatangyakon ma asa gabe pasu-pasu dohot las ni roha di hita. Tarlumobi gabe hamuliaon di guarni tuhata. Amin. Selamat hari Minggu. Tuhan Yesus ma nama dongani hita saluhna. Tapuji matuhata marhite buku di nomor 214 ayat sada dohot udutna hu mahita papungu pilihan sada A, sada B, dohot 2. Bila
dame ni debata nasumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti akati-ati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Satu cek satu. Hamba kedongan tahamula tehon ma di pakubasion di tengah-tengah ni huriata HKP Tamarunang lam meningkat jala lama kerbang akau lauta di tahun 2020 toluon jala ido si hirimun ya kena porsea neng matutu lam hehe akka pakubasion mana akka pelayanan di tengah-tengah ni huria disakapi huriata do di tanggal 6 Agustus taneng ro huriata diresmikan GB persiapan HKBP Resort Tamarunang nah GB pagaran ima huria HKBP Kendari di Sulawesi Tenggara ido parbueni haporoseo tahamu kadongan jala parbueni tangyangta nasi lelengon le meningkat matutu aka pakubasion di tonga-tonga ni huriata HKP Tamarunang boy matutu minggu naro peresmian GB persiapan resort hita di tonga-tonga ni huriata alani hami parhaladoni huria mangido dukungan muna sudi hamwa kamang hamwa kainang remaja na pasobulung sude hita naro dison ruas di HKP Tamarunang dukuk kamu mak marhiti tangiang asa denggan matutu aka pakubasiota lamang ngerbang nang parbarita nauli di luat Sulawesi Selatanon Sulawesi Tenggara sahat luat nadao jalai do tonan Tuhan Yesus para raton berita nauli tu sa Dr. Tibion imajo mamuhai sunggul-sunggul di hita tabukama jamita di Sada Musa 20 ayat 10 tu 22 Sada Musa 20 ayat 10 tu 22 Kejadian 28 ayat 10 sampai 22 Ujahama di bagasan hata Batak alai borhat do anggosi Jakob sian BR Seba lahotu haran jadi tolhas maibana tusada parbornginan gabe marborngin ibana disi ainu ngamate mataniari dungi dipabuat ma akabatu na di sini bahen halang ni uluna laos modom ibana disi dungi marnipi maibana di idama sada tangga na pinagohon tutano tolhas ro di langit ia ujungna jadi idama saya mar naik bijur siani aka suruh-suruan ni debata jongjong di kijangna anggo Jahoba jalaninna do audo Jahoba debatani opum si Abraham dohot debatani si Ishak ia tano pino dumamon lehonoku matuho dohotu pino parmu jala sobokon orbuk ni tanoon sogot torop ni pino parmu jala akararat mahamu tuha sudutan ro tuha bicaran dohotu utara dohotu dangsina jala dapotan pasu-pasu sogot nasa marga na di tanoon mar hite-hite ho dohot pino parmi idama saya dong anakku jala ramotakku doho manang tudia peho mangalaka jala togihonokku doho mulak tu tanoon aidang tadikonokku ho da jolo sahat hubahen nahu parbagai tuho dungi tarsunggul ma si Jakob sian namodomi jadi di dokma inganani Jahoba doon HP so pamatuaku jadi mabiar maibananin nama nasokal situtudo ingananon
dang tarbahen soon bagas ni debata jala baba pitu ni langit dungi hehe masih Jakob sugut manugut nai dibuat ma batu pinar halang gunai jala dipajongjong bahen partinadaan jala diusehon miak tugi jangna dugi dibahen ma guarni inganani Betel bagas ni debata lus do guarni hutai anggona sai laon dungi marbaga-baga masih Jakob ninna do molo didongani jala diramoti debata au di dalan nahudalanion jala dileho diau sagu-sagu si panganon dohot ulos si paru conoton jala marsonang-sonang au mulak ditogion tu bagas di damang saya jahoba madongaku jala batu nahupa jongjongon bahen partinadaan ima gabe bagas ni debata jala sude na nilehonmu tuau par sapul wokku mai tuho ima sahati turput marnipi si Jakob alangalo jaibana sian pardalanan sian hutanai neng tu hutani tulangna naneng gabe tulangna ima silaban badong do marga silaban nai kan laban do hari dihata batak silaban bamartua ma marga silaban tarsurat di bibelate ima diharan orodo amang silaban ate ba martua ma amang silaban ate anggo huta suit dangadong ate di bibelon lo jaibana neng madalan tujabuni naneng tulang nai ima disiharan diharan ala ngadong ancaman sian si Esau abang nai ala masalah hak waris gabe tu si Jakob do pasu-pasu sian si Ishak HP si Jakobi si nomor 2 do siap kudan si Esau do siak kangan HP gabe si nomor 2 ma pasu-pasui dang tu siak kangan gabe tarimas masih Esau dendam mai bana jala sakap ni si Esau neng bunuon ma si Jakob alanga di foto si Jakob neng bunuon ni si Esau ibana lari mai bana kabur mai bana sa jabunai di tongadalan loja mai bana alanga say mabia di bana biahato ni bana sotong doro si Esau manakop ibana dungi maradi bana talaus tarpodom tikit tarpodom marnipi si Jakob dibereng ma pajupang maibana rap dohot debata di dalam mimpi si Yakub dia berjumpa dengan Allah hamu kadongan saudara-saudara, ini bukan mimpi biasa. Mimpi ini punya arti secara teologis. Perjumpaan Yakub dengan Allah melalui mimpi ingin mengatakan bahwa Allah menguatkan, Allah menghibur, Allah menemani Yakub di tengah-tengah kesulitan, di tengah-tengah bara bahaya, di tengah-tengah ancaman dari si Esau. Mimpi si Yakub berjumpa dengan Tuhan menguatkan imannya. Nengodo hama kadongan pabua tuhita aka na porsea tu debata aka anak ni debata aka ruas ni huriata dang pasobuo ni debata merdalan di bagasan parmaraan aka na poso ni debata dang pasobona mardaran di bagasan parukilon. Umat Tuhan, orang percaya, anak-anak Tuhan, kita bersama-sama dengan orang percaya tidak dibiarkan Allah di dalam kegalauan, di dalam kekhawatiran,
di dalam penderitaan, bahkan di dalam ancaman kehidupan. Itu dia arti mimpi si Yakub. Pabori di Batama, au dodongan mu Jakob, una kemabiat. Itu arti mimpi nahamu kadongan. Secara teologis, Porsia mahita. Dang paluasun di bata hita mardalan di tonga-tonga ni Portibion. Dang parukilon ujung ni ngoluta daun. Dang hasusan ujung ni parngoluon ni akan Porsia daun. Bukan penderitaan akhir kehidupan kita, bukan. Bukan kesusahan, bukan. Bukan isak tangis, bukan. Tetapi kebahagiaan berkat bersama Tuhan. Imana parjolo. Tikina marnipi si Jakob di bereng ma adong tangga sian toru tukijang. Jala Roma suruh-suruan. Secara teologis digambarkan tangga itu ialah Yesus Kristus Tuhan kita. Yesus itu parhitiata tu di bata. Ingat hamu mahamu kadongan. Yohanes 14 ayat 6. Didok di bahasa Indonesia songonon. Yohanes 14 ayat 6. Akulah jalan dan kebenaran dan kehidupan. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Mimpi Yakub mau mengatakan jembatan itulah Kristus Tuhan. Dialah jalan keselamatan kita. Jadi tidak ada jalan keselamatan yang lain selain Yesus juru selamat kita. Jala on managabe si tiopota hamu kadongan. Jala marhite ni pinisi Jakopima di pata dahon de batama dirina. Allah memperkenalkan dirinya kepada Yakub. Allah yang aktif memperkenalkan dirinya. Sekarang bagaimana kita mengenal Allah dalam kehidupan kita? Sudah sejauh mana jemaat HKBP Tamarunang mengenal Allah di dalam dirinya? Ketika Allah mengatakan, "Audo Jahobani de Batam, Audo Jehovah de Batam, debatani si Abraham, Abraham opung ni si Jakob, debatani si Ishak, si Ishak among ni si Jakob, Audo Jahobani opungmu dot amongmu." Ima partina dari debata tu si Jakob. Artinya hawa kadongan si Jakob ima keluarga na Porosea. Sonari songon dia mahita keluarga na Porosea mana ada debata. Bagaimana sekarang kita umat HKBP Tamarunang sebagai keluarga percaya mengenal Tuhan ketika Tuhan sudah memperkenalkan dirinya kepada kita. Kalau ditanya orang sama kita secara pribadi, siapakah Tuhan kita? Aha malusta hamo kadongan. Boy do alusata. Isi ma debata na diha Porosia iho, boy do alusata. Manang gugup do pehita. Manang sotaboto mangalun alus tu si. Ikon boy do hati da konota. Debata di bagasan Kristus Yesus do debatakku. Orang percaya, orang beriman harus mampu memperkenalkan Allah di tengah-tengah dunia ini, harus mampu mengatakan dengan kesaksian iman yang kita ucapkan tadi, aku percaya kepada Allah Bapa, aku percaya kepada anak Yesus Kristus, aku percaya kepada Roh Kudus. Allah Tritunggal. Harus mampu setiap orang Kristen mengatakan iman di tengah-tengah dunia ini. Bukan harus jadi pendeta, bukan harus jadi sintua bisa mengatakan imannya, tidak. Jemaat juga dimampukan untuk menunjukkan iman. Bere kita mau kedongan, tabonai sodapnai, audo Jahobani opungmu, audo Jahobani amongmu, honahon mai tu hita, molorotu hatai tuau, ucok audo Jahobani opungmu.
Udah jauh bau di amongmu. Berarti opukku par minggu. Berarti amokku pe par minggu. Boleh hati ma Tuhan. Dita da debatado opukku dohot amokku. Berarti takas do par minggu do opukku dohot amokku. Ini refleksi bagi kita, saudara-saudara. Enak sekali kalau Tuhan mengatakan seperti itu. Hei hamu guru anak-anak sekolah minggu hake peta marunang. Audo jahoba di bapakmu. Roma guru sekolah minggu. Ai par minggu do amokku Tuhan. Ai holan mana ruho do nasida. Itap di pagar gereja. Holan na manungguri do au tu gereja. Aledak kaya tarida. Apa enggak enak kita dengarnya jemaat HKP Tamarunang? Akulah Allah opungmu. Akulah Allah bapakmu. Berarti keturunan orang percaya. Jadi mari semua orang tua HKBP Tamarunang, supaya Allah mengenal kita, supaya dikatakan nanti, hei anak-anak sekolah minggu, akulah Allah mamakmu. Itu berarti mama kita itu, orang tua anak sekolah minggu itu betul-betul orang tua beriman, orang tua yang mengenal Tuhan. Akulah Allah opungmu, akulah Allah bapakmu. Berarti betul Tuhan mengenal bapak kita. Mari semua jemaat HKP Tamarunang di Gurahun di Batama somuni. Audo jauh bani amongmu guru sekolah minggu. Audo jauh bani omakmu guru sekolah minggu. Hutada do omakmu, hutada do amongmu, hutada do ibana. Par minggu do ibana, par tangyang do ibana. Hamu kadongan na mangihut. Kalau dalam bahasa Indonesia dia batu yang keras. Di ayat 10 sada. Dungi diperbuat ma akabatu na di sini bahen halang ni uluna. Batu. Tidak ada bantal. Yakub tidur terpodom di bahen ma batu. Boido hitam bodo memakai batu. Gari ada maol ludangi si majujungon. Songo dia mah si Jakob modem di bahan batu gabi bantalna. Sait matong dah. So tung do tertusuk kan. Tapi ternyata Yakub tidak. Batu yang keras itu, di batu yang keras itu muncullah Tuhan memberikan berkat. Secara teologis mau mengatakan apa Bapak Ibu? Secara teologis mau mengatakan tempat yang keras, pekerjaanmu yang keras, kehidupanmu yang keras, di situ ada Tuhan. Amin. Di pekerjaanmu yang kau mengatakan itu keras Tuhan, itu sulit Tuhan. Tempatmu yang keras, itu sulit Tuhan, itu keras Tuhan. Di situ ada berkat Tuhan. Tidak ada satupun yang keras di dunia ini, tidak ada, karena ada Tuhan di situ. Batu yang keras sebagai bantal si Yakub, dia tidur nyenyak, dia tidak bersungut-sungut. Justru di batu yang keras itu ada Tuhan. Muncul Tuhan di situ, menguatkan dia, memberikan dia berkat. Jadi unang murah-murah marsungut-sungut hamu akamang hamu akainang. Unang murah-murah madele hamu dia ka ulaunmu, dia ka pakerejonmu, dia ka ingananmu. Inganan na koras di pasu-pasu di batado. Boido gabe Kanaan, tempat yang penuh berkat dalam kehidupan kita. Dungi secara teologi muse, ternyata batu itu dalam 1 Petrus ayat 2, 1 Petrus 2 ayat 4 sampai 7, 1 Petrus 2 ayat 19 sampai 20. Ada 2 ayat, 2 pasal yang mengatakan ternyata batu itu ialah simbol Yesus Kristus. 1 Korintus 10 ayat 4, batu karang itu ialah Kristus. Jadi ternyata batu disimbolkan sebagai Kristus Tuhan, batu karang yang teguh. Ketika Yakub tidur,
Meskipun dia batu yang keras, ternyata dia tidur bersama batu karang yang teguh di dalam Tuhan. Di dalam Tuhan, Yakub bisa tidur nyenyak. Jadi tidak persoalan bantal, tidak persoalan kasurmu, tidak persoalan tempat tidurmu, tapi bagaimana engkau tidur nyenyak bersama Tuhan. Tidak persoalan di mana engkau tidur, tempat engkau tidur, di mana engkau bersama dengan Tuhan, engkau akan tidur nyenyak. Iku modom di hotel duau, iku nasngonondo parpodomaku, molo di bagasan di batado hamu modom, boydo tenang, nyenyak kita tidur, bermimpi indah. Itu makanya ada yang pernah mengatakan, tidur yang nyenyak tidak bisa dibeli. Memang tidak bisa dibeli. Kalau kita beli kasur ya mungkin ada yang mahal, ada yang puluhan juta. Apakah itu bisa menjamin Anda tidur nyenyak? Belum tentu, itu hanya iklan. Tidurlah di kasur ini, sweet dream. Coba dulu buktikan, betul gak? Kalau banyak pikiranmu, seteres kita. Semahal apapun kasur gak bisa menjamin kita tidur nyenyak. Pakai bantal yang hebat, tidak bisa menjamin. Di hotel yang hebat, tidak bisa menjamin. Kalau pikiran kita terbeban berat. Tapi kalau saudara molo hita sude rap dot di batu karang yang teguh ima Yesus manang songo dia pe parpodo matai, entah itu di tikar, entah itu di lantai sekalipun, bahkan batu yang keras sekalipun, bisa kita tidur nyenyak kalau kita mau bersama Tuhan Bapak Ibu. Jadi jangan terus minum obat tidurmu. Sotum ginjalan non, hona. Dan boy modom, setok-setokin minum obat tidur. Coba dulu serahkan sama Tuhan hidupmu. Setok-setokin minum obat tidur. Tanpa kita sadari kita sudah merusak tubuh kita ini. Memang saya bukan ahli kesehatan, tapi saya tahu sedikit-sedikit kan begitu. Serahkan hidupmu sama Tuhan supaya bisa tidur nyenyak kita. Pasal sudah itu debata. Ingat, Yesuslah batu karang yang teguh. Ini semangat mau jadi resort ini ya. Nah, hampir 20 menit. Ini mah ala yang gabi resort tuh gabi semangat itu. Ini intermezzo ya, intermezzo. Bagaimanapun kita tetap semangat kan begitu. Yang terakhir marbaga-baga ayat 20. Inilah nazar. Marbaga-baga ma si Jakob. Dia bernazar karena dia sudah melihat Allah dalam mimpinya. Molo di dongani Jahobau, molo di ramoti di batau di padalanakku saha Tuharan. Hupa jongjong ma bahen parti dadaan ima gabe bagas di bata jala hupa sahat ma persepuluhan. Yakub bernazar dia akan memberikan persepuluhan kepada Tuhan. Dia akan memberikan hidupnya kepada Tuhan. Itu nazarnya dan dia ingat itu. Hati-hati saudara-saudara. Hati-hati jemaat HKP Tamarunang. Kalau kita sudah bernazar, ingat nazarmu. Kalau kita sudah berjanji kepada Tuhan, ingat janjimu. Kapan kita bernazar? Di gereja ini kita bernazar. Orang tua bernazar ketika membawa anaknya dibaptis. Olo doho membuat akayana kon mutu perguruan nih hure Kristen. Olo itu nazar. Orang tua ketika membawa anaknya dibaptis. Olo doho memodai yana konmu marhite hatani dibata. Olo dohan. Alai disungguli padita ma. Buah sedakya tarida di sekolah minggu, dakkeya tarida di Sabtu ceria. Ale nazar mudo amang, nazar mudo inang tu debata, tiki mambon anak kon muhamu terdidi. Itu nazar dan itu harus dilakukan. Sekarang ini orang tua bangga kalau anaknya les bahasa Inggris, les bahasa Indonesia, les bimbel matematika. Bangga, hebat. Ditanya, kenapa nggak pernah ke gereja?
Kenapa nggak pernah ke persekutuan anaknya? Saudara-saudara, orang tua jemaat Beta Marunang, firman Tuhan itu yang utama. Kalau les bimbel itu tambahan itu. Tapi kita terbalik, bimbel itu utama, bahasa Inggris itu utama, firman Tuhan second, third, fourth, pilihan ketiga, pilihan kedua, pilihan keempat, bahkan pilihan terakhir. Makanya jangan salah kita kalau anak-anak masa depan nanti lebih cenderung dia memakai logika daripada iman. Lebih cenderung mengandalkan logika daripada iman. Karena apa? Karena kita sudah menanamkan itu. Bimbel itulah yang utama dan utama. Sehingga orang tua sebagai pendeta di tengah-tengah keluarga lupa mengajarkan firman Tuhan kepada anak-anaknya. HP janjina do tu di bata. Itu nazarnya itu kepada Tuhan. Mari Bapak Ibu kita kembalikan lagi kepada firman Tuhan itu. Silakan les bahasa Inggris, les matematika, les IPA, les biologi silakan. Tapi jangan lupakan tugas Bapak Ibu sebagai pendeta bagi anak-anaknya. Jangan lupakan. Karena itu yang utama itu. Firman Tuhan itu yang utama. Untuk membentengi anak-anakmu. Itulah nazar kita. Orang tua kepada Tuhan. Jala gudang doakan nazar. Ra natadok di bagasan aporosyota tu di bata. Sekarang yang mau saya tekankan ialah. Sapala nang bernazar au tu songon padita au bernazar au. Asa gabe padita au. Bernazar akadong aku situa. Asa gabe sintua nasida. Bernazar hamu kamang hamu kainang marite pribadimu. Mari kita lakukan itu. Karena itu janji iman saudara kepada Tuhan. Jangan lupakan itu. Amin. Martanya mahita. Mau lihat tema diho Tuhan. Naung patorakon hatam. Di tengah-tengah ni parmingguan nami marhiti pengalaman hidup misi Jakob. Nasanga mabiar. Nasanga marukil. Alani parngoluan na mengadopi abang na si Esau. Alay disi ibana marukil, disi ibana marsitaonon. Di pasu-pasu hodo, di dungani hodo, di ramoti hodo, di pataru hodo. Si Jakob saat mardalan tutano haran. Pajupang madohot keluarga na di sini. Songoni mahami akan porsia Tuhan. Asa toktong gomos sa porsio nami. Laho manatapo. Mamereko Tuhan. Jala porsia hami tuho. Manang dia petutu akan masa di bagasan parngoluan nami. Manang aha petutu na masa di bagasan parkerejuan nami. Tungdungani mamang. Na koraspe akainganan nami. Na maol pe huadopi hami. Aledang boi monang di bagasako. Alahodo Tuhan. Nama komonako kami. Di bagasan aka ulau nami. Di sodohami ruas di huriam. Hakai Beta Marunangon. Mambuan sude keadaan ni ngulu nami Tuhan. Di tonga-tonga ni keluarga nang di perkerejuan. Pasu-pasu mahami saluhutna. Ramoti mahami amang. Manang di dia karuas di huriam mangula kaulaon. Tuko ma Tuhan. Na mga ramoti saluhut. Aka tiga-tiga. Aka ulaon. Di pemerintahan berwira swasta na dong tutu perusahaan nabe na dong tutu usaha nabe tuko mamang mangaramoti saluhutna asa dapotan pajapalana lomak ruas ti huriami marhite ka parkerejon nasida dia jupang ruas ti huriam di hamaulon di par dongan saripeon parumah tanggaon ho matututuhan na patureho ni di bagasan holong niloham. Asa toktong dinggan keluarga Rosti Huriam 7 lanon. Dia jupang aka amata inata
na toktok makirim di pasu-pasu para nakonon. Ale amang madjo hamin waing marhiti tangyang nami pasu-pasu matutu aka rosti huriam na masihol mauwas di pasu-pasu hagabeon tung lehon ma tung urapi manasida pasu-pasu manasida paloas mamarasonangan ruas di huriam akang ginami na pasubulong ng tikina tutulahu berumah tangga be ho matututuhan patuduhon sirokap di tobdina. Ale Jesus Tuhan nami hutangnya ko kami maros di huriam na dibagasan hagalyo ni pamatang naong tartikting nakingan ho matutupado di bolong di nasida ruas di huriam manamaras di roha di pasu-pasu na marulang taon pardongat cari peon dohot di hatu tubuna di bagasan mingguon ramo tima akan na marulang taon naong dibacahon tartikting di parmingguanon ho matutu narap dohot nasida dia kaulaon sigado pahari ramo tima nang rosti huriam naong mangalehon hamau liateon peliat taon manang perpuluhan tadani parbuiha poroseo nasida tuho pasu-pasu nang ulau ni huriam di bagasan sa minggu 7 luanon di partangan wilayah Sabtu ceria manang ulau ni aka kategorial songoninang di Sakapi distrik 10 Pitu Indonesia bagian Timurodo tanggal 6 Agustus tanengro peresmian persiapan HKBP Tamarunang Gaberesot di tonga-tonga ni HKBP distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur. Homa Tuhan namar sakap disi. Homa Tuhan nahwida disi. Homa Tuhan nahupuji hami marhiti-hiti hakaulau nami i. Ale Tuhan jaloma jalatangion matangyang elek-elek nami mahriti Yesus Kristus ay martangiang. Amen. Mari dimahita sian buku ede nomor 500 sada ayat sada doh tudutna hu mahita papungu pelia tujulu.
lehon ma peleata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan di saluhut silion lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat hami masya dan lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon pati bulon harajaon mutong-atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni silon lehon mitu hami asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami to gihon tu pangunjunan, pelua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala saya sima rohana marnida ho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala saya di pasaor honma damena tutodim.
Terima